Chennai Super King atum Gujarat Titan aphan paremsi IPL season 16 chepahaipon. IPL season 16 2023 apharman kedamtang Phere niphai 31 arni pen Bharat adetpi along pathu pangchengponsi Aru niphai 29 arni angdung kiti pathuponsi mesen pen pachunpon tanglo. Lasonsi labangso angdung kiti CSK mate Chennai Super King lapen Gujarat Titan angbongsi pathupon. Laso along CSK atum toss chepahaiponsi Gujarat Titan aphan batting paprangji aphan chophapon. Laso ateng pen Gujarat Titan atum over 20 along 4 wicket chepadamsi ke-ongdung 214 runs chepalongpon. Laso second inning kepathubom ahut arve kejangdun ajok penang an apor ke pathu ingtonpon nangkoklo. Aphi arve hamdet pen apor kejum hek pen ajok DL method aron ateng pen over 15 along 171 an CSK atum target longponlo. Lasonsi CSK atum kepathu kemepik ajok 15 over angbong bang pho wicket klo pen 171 run chepalongsi IPL season 16 2023 apharman chepahaiponlo. Lason along CSK a-team pen Devon Conway aphansi 25 balls pen 47 run kethengpon ajok player of the match lapen Gujarat Titan a-team pen Shubman Gill aphan player of the tournament anong-e pi pajirponlo. Pinpur dam-e Indian former captain MS Dhoni kejapon CSK a-team non an IPL season 16 kepadoponbom angbong pen kadokave season 5 an chepahaiponsi phurkimo tokponlo. News Desk Report, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.